Azul fell-awen. Ass-a timlilit d Mass Ɛadel. Ɛadel, akken i tessnem, d amedyaz. Cuf, Ɛadel, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Ɣanem. Ça va? Lḥemdulillah, salama tgerrez ula d kečči. Tanemmirt-ik. Iffeɣ-d lexber am akken Ɛadel Idir issufeɣ-d yiwen udlis s tmaziɣt, ixeddem isefra. Akka, d tidet, d ayen illan. Voilà. Tout d'abord, mes félicitations. Tanemmirt-ik. Tis snat, menhu-t Ɛadel Idir? Ben, Ɛadel Idir d yiwen n yilemẓi n taddart n Umegrud, lɛerc Yeǧǧisen, i d-yezgan deg tɣiwant n At Imɛuc, d ilemẓi n 22 iseggasen, d asdawan di tesdawit n Ɛebderreḥman Umira deg uḥric n tsegda, neɣ ayen umi neqqar l'architecture. Allah ibarek. Ibarek Rebbi. Ad k-iwefeq Rebbi. Tanemmirt. Ɛadel, aseqsi wayeḍ, awqed i tkumasaḍ tamedyazt? Asmi bdiɣ tamedyazt, lliɣ di leɛmer-iw 17 iseggasen, yeɛni di taggara n useggas n 2019. Imir-nni bdiɣ tamedyazt. Dinni i uriɣ asefru amezwaru, nezmer ad nini. I tura, Ɛadel, kečč i yettarun, iniɣ isefra ttasen-d weḥd-nsen? Ayen yeɛnan tira, zemreɣ ad k-d-iniɣ d akken llant snat n tririyin. Yella usefru, nezmer ad t-naru, ttaruɣ-t, tsemma c'est une décision, d nekk ara d-yinin d akken asefru-agi ad t-aruɣ, ad s-fkeɣ azwel neɣ asentel, un sujet, zemreɣ ad aruɣ fell-as. Yella usefru anda i d-yettas kan akka, yeɛni tettas-d tikti weḥd-s, neɣ yettas-d usentel, ad d-tas d tafyirt neɣ d awal, syin akkin d nekk ara s-ikemmlen, ad t-bnuɣ alma yuɣal d asefru. Donc yella usefru ad t-aruɣ axaṭer nniɣ-d, décidiɣ-d i wakken ad t-aruɣ, yettas-d akka s tira, s lebɣi. Yella usefru mačči s lebɣi, donc yettas-d kan akka, ama d tikta kan akka, neɣ yezmer d awal kan ad yuɣal d asefru d ameqqran. Ɛadel, ma nezmer ad d-nini f acu isental i tessefrawed? Isental-a, lmeɛna-s les sujets. Isental mgaraden, llan aṭas. Llan isental n tilawt, llan isental n usugen. Isental n tilawt, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ad k-d-fkeɣ ahat izwal. Yella usentel ɣef laman, yella ɣef leɣder, yella ɣef leḥbab, yella ɣef usirem, yella ɣef leḥzen, ɣef usḥissef. Llan isental yessefraḥen ɣef lferḥ, llan isental i d-ittaken iwellihen neɣ lewṣayat. D acu kan, s tmuɣli-w nekk akken ttwaliɣ tilufa, llan isental i d-iheddren ɣef tmetti, ɣef tyemmat, ɣef wayen akk i yeddewwiren di la société-nneɣ, ɣef tmetti. Ma d ayen i yeɛnan asugen, asugen, c'est de l'imagination. Donc, c'est de créer un poème, ad tesliḍ asefru d amaynut, yettmeslay-d ɣef usentel ur yelli ara deg tilawt, donc d asugen, yekka-d kan akka seg uqerruy. Winna ad d-mmeslayeɣ kan fell-as, ur ttmeslayeɣ ara fell-as s telqi, ttcudduɣ toujours ɣer tilawt, ɣer la réalité, i wakken ad yesɛu anamek ara yefhem win ara t-yeɣren neɣ yimɣaren. Isental akk tuddert-nni, tuddert tayri. Iniɣ ṣṣeḥ. D tidet, d tidet, tella tayri. Llan isefra n tayri, ama s wudem nennum, ama s wudem ur nennum ara. Yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ isefra ɣef tayri s wudem-nni n usnemmer neɣ n ccbaḥa, fkiɣ-as tahuski i tayri. Ssefraɣ fell-as daɣen s tama nniḍen. Akken min i d-yekkaten di tayri, neɣ min i tt-yebɣan. Akka, d awal. Iṭari ur k-tḥuza tayri mliḥ kečč a waya. A Mass Ɛadel, aseqsi-inu kan aneggaru, itezzi f udlis ay txedmeḍ akka-ya, ad ɣ-tiniḍ acḥal isefra i txedmeḍ seg-s, ad ɣ-tiniḍ wacu les sujets i tetritiḍ deg tektubt ay d-tessufɣeḍ akka-ya. Yerbeḥ. Donc, adlis i d-ssufɣeɣ yesɛa 31 d asefru. Seg usefru amezwaru, asmi bdiɣ tamedyazt, ar usefru aneggaru. Alarmi d asmi i t-id-ssufɣeɣ ɣer teẓrigt. Donc, isental mxalafen. Déjà, lukan ad nmuqel ar uzwel n yidlis, l'intitulé, semmaɣ-as Seg targit ar tilawt. Seg targit ar tilawt, lukan ad neddem awal ay targit lakked tilawt, ad naf tuget n yisefra i xedmeɣ deg 31-nni isefra, ttmeslayen-d ɣef tilawt d targit. Donc, waya c'est un indice kan f l'intitulé. Ɣef wayen yeɛnan isental, nniɣ-ak-d, yellan ɣef tyemmat, llan ɣef leḥzen, ɣef leɣder, ɣef laman. Llan isefra anda i d-ttakeɣ tamuɣli-w, amek i ttwaliɣ tiɣawsiwin di tmetti. Llan anda i ttakeɣ iwellihen, ttakeɣ-d tifrat ma walaɣ ugur di tmetti-nneɣ, di la société en général, s tmuɣli-w kan, s tmusni-w akken ssneɣ, bien sûr. Llan isefra i d-ismeslayen ɣef teqbaylit, ɣef yidles, ɣef leɛwayed d wansayen am Yennayer, ɣef leḥbab, ɣef tudert, ɣef yiḥulfan, ɣef tayri, ɣef lefraq, ama d lefraq n weḥbib neɣ d win ɛzizen. Llan daɣen isental akken d-nniɣ n usugen, donc c'est de l'imagination. Uriɣ-ten akka kan, snulfaɣ-ten-id nekki kan, fkiɣ-asen un sujet, fkiɣ-asen amawal i sen-ilaqen. Donc d annect-a, d wid isental i yellan s umata deg udlis-a. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a gma Ɣanem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi tefkiḍ tagnit, c'était un plaisir, d iseɣ meqqren. Ssarameɣ-ak afud igerrzen i kečči, u tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-awiɣ asefru, win imi semmaɣ Lmizan n tudert. Qqareɣ-as, idir am akken tudert ur telli, di lbal-ik err-itt tella, faṛes-itt si tṣebḥit mi tuli, tameddit ad d-teglu s lɣella. Ayen ur nemɛin err-as tili, rnu acmummeḥ s ufella, cebbeḥ tudert-ik s tlelli, asirem anda teddiḍ yella. Err lmut d ayen ur nelli, xas s waṭas i tegla, di lmizan n tudert ur ɣelli, lḥeqq d lbaṭel d tanmegla, yiwen talwit ad k-tt-id-iḥelli, wayeḍ ad k-d-yawi lebla, meyyez wi k-yesferḥen iḍelli, d winna ara k-iḥerzen ayla. Deg wul-ik ur ttṛebbi ccḥani, eǧǧ lxir di lǧerra-k. Tixnannas ur ttawint sani, yiwwas ad d-zzint fell-ak, ma tebɣiḍ azal ad k-yennerni, ur teddu kan f lfayda-k, ur tettu ddunit d lfani, ur tt-tettawiḍ ɣer uẓekka-k. Ɣur-k i d-iteffɣen deg yimi, wzen ameslay qbel ad d-yeffeɣ. Yir awal yettaǧǧa-d ccwami, am wul di tergin mi t-newweɣ. Yir amdan ur d-yettɣimi, yiwwas ṛṛuḥ ad as-yeffeɣ. Win yelhan xas d iɣimi, yefka-d lehna tezdeɣ. Xdem lxir ur ttraǧu ad k-yuɣal, win i t-yurǧan ur teṣfi nniya-s. Ṣennet i wid yettaznen awal, ayen i k-d-mlan tbeɛ lǧerra-s. Ur ttaṭṭaf ur xeddem tijɛal, ayen ara k-d-awint d amessas, win yettnadin ad yekseb leḥlal, tafat werǧin texsi-yas. Ma tettruḍ teḥzen tasa, ur s-qqar tudert-iw d urfan. Ma ṣṣber yewweḍ tilisa, mmekti-d ccbaḥa n wussan. Asmi akken i d-terza taḍsa, sseḥseb ad d-asen iɣeblan, tacemmaɛt ma yella tensa, abeḥri ɣelq-as iberdan. Tacemmaɛt ma yella tensa, abeḥri ɣelq-as iberdan. Ad k-yeɛfu Rebbi, tanemmirt-ik. Yeɛfu-yak ula d kečč. Tanemmirt.